АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Амма багӀд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъ рукӀана дов тасаввуфалъул, цинги тӀарикъат кквезе ккеялъул кӀваралъул бицуна. Цинги жакъа дарсида букӀине буго цо бакӀ, нилъехъан жакъа борчӀун ккун бугеб, нилъеда цинги вообще батӀаясе мекъсаго бичӀчӀунеб бугеб бакӀ буго гъобха. Цинги гьелъ жакъа цо дагьалъ гӀенекке, гъоб бакӀалъе щвараб мехалъ кантӀизарила. Гьанже Ал-ГӀалламат Ал-Манжури абурав чи вуго имам Маликидасан жинца хӀадисал росарав. Имам Малик нилъеда лъала, нилъер ункъо мазгьабалъул цояв мазгьабалъул имам ккола имам Маликха. Гьанже гьагъасдасан хӀадисал росарав чи вуго гьавха, Ал-ГӀалламату Ал-Манжури абун. Гьас цоги Ибну Закван абурав гьединавго кӀудияв гӀалимчи вуго гьав, дос абураб ккола тасаввуфалъул хӀакъалъулъ: «ГӀилмун бигьи тасфиятул баватӀин мин кудурати нафси фил маватӀинха». Цинги тасаввуф абураб жо бугила гьединаб гьеб гӀилму, жиндалъун лъалеб тасфиятул баватӀини, батӀиниял рахъал рацӀцӀун ккей, батӀинияб рахъ, ракӀ чиясул кин бацӀцӀад гьабулеб, цинги гьагъаб жоялдаса ракӀ бацӀцӀад гьабизе малъулеб жо бугила тасаввуф гӀилмуха. Гьанже гьелъие баян кьолеб бакӀалъ дов Ал-Манжури абурав гӀалимчияс хъвала буго, нилъеца гӀарабалъ цӀалилаб: «Ат-тасаввуфу гӀилмун югӀрафу бигьи кайфияту тасфиятул баватӀини мин кудрати нафси». Тасаввуф абураб жо буго, цинги нафсалъул хӀабургъиналдаса доб нафс бацӀцӀад гьабиха. Гьанже доб хӀабургъин абураб жо щиб жо кколеб? Хадубго баян кьола буго гьас, ай, гьадаб нафсалъул гӀайбадасаги, цинги долъул дол какарал тӀабигӀатадасаги. Щал тӀабигӀатал дол? Нилъеца дол цересел дарсада рицунги рукӀана, цинги гукки, цинги хӀикъд, хӀасад, гьединго живго вецци, чиясе бокьи, чӀухӀи, рияалъе жо гьаби, цинги бечедал чагӀазе хӀел-хӀеди, мискинал гӀодоригӀан факъир гьариха. Гьездаса рацӀцӀад гьариялде рачунеб жо бугила тасаввуф гӀилму. Гьанже щай гъос гъодин абураб? Щайгурелъул, нилъеца цебесеб дарсидаги абун букӀана гъоб, щайгурелъул, лианна гӀилма тасаввуфи ятӀлагӀу гӀалал гӀайби вал гӀилажи ва кайфиятигьи. Тасаввуф цо бугонани жибго гӀайб, конкретный къагӀидаялда баян гьабун гӀайб, тасаввуф гӀилмуялъ гуронани бичуларо. Гъоб гӀайб кисан баккараб, цинги щибулеб гӀаби гъоб, кигӀан гъолъул хӀинкъи бугеб, гьагъаб тасаввуф гӀилмуялъ гӀадин цоги гӀилмуялъ баян гьабуларо. КӀиабизе бугонани, гъолъул дару гьабиялъул щиб дару гъолъие бугеб? Мисалалъе босани, рияалдаса щиб дару бугеб? ЧӀухӀиялдаса щиб дару бугеб? Цинги дол бечедал чагӀазе хӀелиялдаса щиб дару бугеб? Цинги мискин чагӀи гӀодоригӀан гьарулеб, цинги ракӀ дур батани гьадалдаса щиб дару бугеб? Лъабабизе цинги ва кайфиятугьу, гьеб дару кин гьабизе кколеб? Мисалалъе босанани, жакъа цо чи чӀухӀдарила вихьанани, цинги гъов гӀадамазда гьоркьобги, цинги хъачӀго абунги, мун чӀухӀдар вуги, гьеб хӀарам буго, цинги гьитӀинаб ширк ккола абунищ досе доб абилеб, ялъунани эркейилан ккун, берцинаб мацӀалдалъунищ досе доб абилеб? Гьеле гьеб жо малъула тасаввуфалъха. Гьанчи хадубги гьас абула буго: «ФабигӀилми тасаввуфи ютавассалу ила къатӀи гӀакъабати нафси ва таназзугьи гӀан ахлакъигьал мазмумати ва сифатигьал хабисати». Хадубги гьеб гӀелму, тасаввуфалъул гӀелму лъайзе гьаби, тасаввуф лъайзе гьабиялдалъун, гьелдалъун бахъун кколила доб нафсалъул киналниги махӀцарал чорокал тӀабигӀаталха. Гьеб гӀелму, тасаввуф гӀелму лъазабун гуронани, гъорлъа рахъизеги кӀоларила дов. Гьанже гьелъ буго абураб цоги байталда, дов тасаввуфалъул агьлуялъул хӀакъалъулъ абураб байтал ккола гьал: «Къад рафадул асама вал гӀуюба». Гьел цинги тасаввуфалъул агьлу, тасаввуфалде лъугьарал чагӀаца мунагьалги рехун тана, гӀайиб щолел жалги рехун тана, وطهروا الأبدان, цинги والقلوب. Гьез жидерго чурхдулги рацӀцӀад гьаруна, жидерго ракӀалги рацӀцӀад гьаруна. Гьанже цо суал кьезе бокьун буго гьаб бакӀалъ жанир ругелъулха, цо суал кьезе бокьун буго. Жакъа къоялда жаниб нилъеца абунани чиясде: «Ле, мун устарасухъе ине ккола, дуца цинги тӀарикъатги босе ккола», нужеде гьеб жо кин бичӀчӀунеб? Вугев цо жаваб кьезе кӀолев чи? Жакъа къоялда мисалалъе бокьарав чиясда тӀарикъат босе кколила абунани, гъоб жо кин бичӀчӀунеб? Дур щиб пикру бугеб? Бугеб, дин ислам, пикру? Тимур, бугеб пикру? Жакъа гьас гьанибги хъвала буго гьаб, тӀарикъаталде жанире лъугьине кколила абураб мехалъ, жакъа къоялда жаниб гӀадамазда ракӀалде ккола буго, радал къаси чӀунги сверун, хатму-салаваталдеги хьвадун, гьагъалда къокълъун чӀолеб жо тӀарикъатила абунха. Гьеб жо буго жакъа киназулго. Бищун тӀоцебесеб иргаялда босанани, муридзабазда кӀочон буго тасаввуф щиб жо кколеб абунха. Бокьани гъолде тасаввуф абе, бокьани цинги тазкиятун-нафс абе гъолде, бокьани ихсан абе. Жакъа гъолъул магӀна гӀаксалда сверун буго. ГӀаксалда сверун буго щиб жо гъоб? Цинги радал къаси чӀун сверани гъолдалъун тӀубалебила ккун буго, тӀубаларо. Гьаб бакӀалде щвезегӀан нилъеца бицана, тасаввуф абураб жо буго чияс жиндирго балеб как, кӀал, кьолеб садакъа, бокьараб загьиралда гьабулеб гӀамал мухӀканги гьабун, камилги гьабун, шубгьаяб жоялдасаги цӀунун гьаби буго, амма гъобгун цадахъ чиясе къварагӀуна рекӀел унталаби гьагъар гъорлъа рахъизе. Жинца балеб как, гьабулеб лъикӀаб гӀамал гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун гьаби. Гьеле гьеб жо буго тасаввуф абураб жо. Цинги дол радал къаси чӀумал свери, вирдал гьари, гьагъаб нух буго гъолде рачунебха. Нилъеда жакъа гӀемерав чи рагӀуна, цинги муридила абун цӀар бугел, амма радал къаси чӀумал цинги сверулаго, сверананиги тӀабигӀат кутакалда хъубал чагӀи рукӀуна. Цо-цо гӀадамал. Бокьарав чиясде гьеб лъала, бокьарав чиясде бихьизеги бихьула. Цинги радал къаси чӀумги сверун, чӀухӀдаризеги чӀухӀдарун, жив мурид вуго абун, цо кӀиго устарасул сурат доба нашидгун телефоналда статусалдаги лъун, гъоб жо хӀебтӀуларо. Гьеб тасаввуфалъул махӀцин гуро гьеб жоха. Цинги устарзабиги рахчун те, сверулеб чӀумги бахчун гьабе. ГӀамал лъикӀабизе ккола чияс. Жиндир жаниса цинги чӀухӀдаризеги чӀухӀдаранани, рихьдалия гуронини гӀамалги гьабичӀунани. Цинги тӀарикъаталда гъорлъ гьечӀо чийила абун, цогияда мун щивалего киналегойила абун гӀайибги чӀванани, гьаб дуца сверулеб чӀумалъул пайда щиб бугеб? Цинги чӀового хутӀарав чи вукӀуна гъов. Гъов чӀум сверигун цадахъ жиндирго жаниса рахъги къачӀазе ккола гъос. Жаниса рахъги къачӀай, къватӀиса рахъги къачӀай. Цинги гьаб тасаввуф абураб жо, нилъеца абуна, жаниса рахъ къачӀай буго, цинги къватӀиса рахъгун цадахъха къаркъалаги, къаркъалалъул рухӀги гӀадаб жо буго гьабха. Ихсан ккола исламалъул рухӀ. Гьелъ буго цинги дов гӀалимзабаца абулеб, гьасги гьанив гъоркь хъвалел руго цӀакъ лъикӀал рагӀаби: «ما وصل المسلمون إلى هذا الدرك من الانحطاط والضعف إلا حين فقدوا روح الإسلام وجوهره». Цинги гьадагӀан жакъа къоялда жаниб ислам гӀодобегӀан ккечӀо. Гьеб ккеялъе сабабги гьечӀо, гьаб исламалъул рухӀ батунгутӀиялъ гурого. РухӀ щиб долъул? Ихсан. «أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك». Дуца Аллагьасе лагълъи гьаби буго, дуда Аллагь вихьулев киниги, дуда Аллагь вихьичӀонаниги гьесда мун вихьулелъул абураб къагӀидаялда нилъеца гьабулеб гӀамал хасият гьабунгутӀиялъ, гьелъ бугила гьаб ислам гӀодобе ккун. Цинги гьелъ нилъеда рихьула киналниги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаца, цере тӀурал гӀелмуялъулъ гъварилъарал гӀалимзабаца, кинавниги чияс ахиркъадги ахӀула жаниса рахъ къачӀаялде. Жакъа тасаввуфалъ гьелде ахӀула ругеб гӀадин. Гьелъ ккола цинги дов ал-Имамул Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, нилъеца гӀемер бицуна гъосул, ХӀужжатул Ислам абун, диналъул хӀужжа абун цӀар жиндие щваравха. Цинги диналъул хӀужжайила абун, анкьоги-микьоги соналъ цӀалунги чиясе гъоб щоларо. Чанго сонабаца цӀаланиги, цинги бигьа-бигьа ХӀужжатул Ислам, диналъул хӀужжа абураб тӀокӀ щвезеги щоларо. Гьеле гьединав кӀудияв макъамалъул гӀалимчи ккола ал-Имамул Гъазалиха, рахӀимагьуллагь. Гьанже гьес абула буго, цинги живго доб тасаввуфалъул долде жаниве лъугьун хадусалалъ, дос «Ал-Мункъизу минад-далал» абун тӀехьцин хъван буго, жив гьагъаб жаниса рахъ бацӀцӀад гьабиялде кин вачӀарав абунха. Цин цо гьадинаб тӀехь буго гъоб, сахаб тӀехь буго гъос биччан, именно гьале гьаб чияс жаниса рахъ бацӀцӀад гьабизе ккеялде тӀоритӀел гьабулел, цинги гьагъаб кколила абураб жоялде рачунеха. Гьанже хадуб имам Гъазалияс гьеле гьедин гъорлъе ккарав гьес абула буго: «Ад-духулу магӀа суфияти фарду гӀайн» кколила гьеб. Суфизабада цадахъ гьагъаб тӀарикъаталъул нухав чи ин, гьеб кколила фарду гӀайн. Щияв чиясда тӀадаб жо кколила гъоб. Цинги рагӀи абунги хӀебтӀуларелъулха, гъолъие къварагӀуна щай гъос гъоб рагӀи абураб. Гьанже гьас гьаниб абула буго: «Из ла яхлу ахӀадун мин гӀайбин иллал анбияу гӀалайгьимуссалату вассалам». Щайгурелъул гӀайб гьечӀогун чи вукӀунарелъул. Жакъа къоялда жаниб лъида абизе кӀолеб жиндир рекӀел унти гьечӀо. Мисалалъе, жинхъан рияъги кколаро, жиндихъан чӀухӀиги кколаро. Цинги жинца гуккизеги гуккуларо, жинца гъибатги гьабуларо, бугьтанги гьабуларо, гьединал мунагьал кколарев чи нилъер щив вугев жакъа? Цониги чи гьаб росулъ гьединав чи гьечӀо. Гьеб жо буго стопроцентный жо. Щияв чиясухъан жиндир-жиндир мунагьги ккола, гьагъал ккарал рекӀел унталаби рацӀцӀад гьарулеб жо тасаввуф букӀиналъ, щияв чиясда гьагъаб тасаввуфалде гъорлъе лъугьине тӀалъула. Гьанже нилъер гьаниб тӀоцебесеб бутӀа лъана тӀахьил, ричӀинчӀел суалал жаратан цӀехезе бегьулаха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.